semua di sini ya dapat belajar sesuatu tentang penginjilan, dan juga hari ini kita akan bincang lebih ya tentang discipleship, pemuridan. Dan saya percaya sebenarnya penginjilan dan pemuridan, evangelism and discipleship, ya, mereka ada kaitan yang rapat. They're close to one another. Ya, maksudnya kita tidak dapat ya menaklukkan penginjilan kalau kita tidak memuridkan orang. Ya, dan kita juga faham ada ramai pengikut-pengikut Yesus, mereka menjadi murid dulu sebelum mereka perinjilkan, before they were evangelized. Mereka ingin mengenali Yesus dengan lebih rapat lagi. Maksudnya ada kalanya ada kawan-kawan kita, mereka nak belajar, mereka nak mengetahui Yesus dengan lebih mendalam sebelum mereka berkomitan. Alright, before they commit to God. Ya, kerana bukan semua orang lah mereka suka main-main. Menjadi Kristian hari ini, menjadi Kristian esok tidak mau menjadi Kristian, itu bukan cadangan ya sebagai seorang Kristian. Ya, apabila kita menjadi Kristian, ya kita membuat keputusan untuk mengikut Yesus. Dan juga itulah sesuatu yang kita juga memberitahu orang-orang. Apabila kamu nak menganut ya ataupun yang menganut menjadi Kristian, sebenarnya kita kurang memanggil orang menganut menjadi Kristian. Kita lebih ya berdoa supaya Yesus datang dalam hidup kita, kan? Ya, right? Jesus come to our heart. Ya, apabila kita berkongsi dengan orang dan menyeru orang untuk percaya pada Kristus, mereka harus berfikir masak-masak sebelum menjadi Kristian. Oleh itu, sebelum mereka berfikir masak-masak, ya, mereka harus mengenali sesuatu sebanyak ya tentang hidup menjadi seorang Kristian dan pemuridan masuk. Ya, dan penginjilan dan pemuridan ialah satu amanat agung, is a great commission. Ya, great commission. Okey, kenapa saya kata begitu? Boleh tak sesiapa tolong saya baca Matius 28:19. Siapa boleh tolong baca? Buka mic dan baca. Matius 28 ayat 19. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Ya, memuridkan kan? Ya, mengajar, memuridkan mereka. Ya, bukan sekadar Yesus memanggil kita untuk membuat penginjilan, tetapi Yesus menyeru, memberitahu kita untuk memuridkan orang. Discipleship. Ya. Dan itulah amanat great commission untuk memuridkan, ya, untuk memberitakanlah, ya, beritakan Injil kepada seluruh orang. Alright. Dan kita juga tahu bahawa Injil akan amanat agung, ya, benar. Injil akan menyebabkan seseorang untuk menjadi apa tu, transformasi hidup yang berubah. Dan kita tahu cara-cara hidup seorang Kristian memang berlainan dengan orang lain. Ya, kita akan tengok ya mungkin nanti ataupun minggu depan lah, apakah cara-cara seorang Kristian hidup. Dan mereka harus mengetahui
ya, sebelum mereka buat keputusan untuk mengikut Yesus, right? Dan um, kenapa pemuridan itu penting? Penginjilan. Apabila saya mengatakan tentang penginjilan, ya, kita pernah dengar tentang revival, bukan revival, evangelistic meeting, ya, kan, kebaktian, penginjilan, ramai orang datang, 200, 300, mereka datang ke depan, bukan inilah, bukan apa yang saya katakan, ramai kan, Montofa, Billy Graham, Chow Yong Gi, wah ramai, ratus-ratus orang datang ke pentas, ke atas, ya, menangis ke apa ke mereka, ya, mereka dengar tentang Injil. Ya, memang mereka datang ke depan untuk berdoa, didoakan. Ada yang didoakan untuk menjadi Kristian. Tetapi apabila selepas meeting-meeting itu, ya, mereka balik ke tempat mereka, dan apabila kita, ya, memanggil mereka, call, telefon mereka, kamu pergi kebaktian ataupun meeting dengan Choi Yong Gi, dengan Montofa semua kan? Ya, macam mana? Oh, tidaklah. Saya ikut sahajalah. Banyak kali saya jumpa begitu. Ya, kerana ada ramai kawan datang sekali. Ya, tetapi mereka apabila dah surai balik, mereka tukar fikiran. Mereka tidak mahu mengikut Kristen langsung. Ya. Itulah satu masalah yang timbul apabila kita ada banyak meeting-meeting yang besar-besar. Ya. Dan di sini saya ingin mengatakan bahawa lebih, ya, lebih efektif kalau gereja-gereja boleh membuat pemuridan, discipleship, one to one, satu persatu. Itu lebih efektif daripada mempunyai meeting-meeting yang besar-besar. Ya, betul. Kerana Yesus memberitahu kita, ya, untuk memuridkan orang supaya mereka tahu tentang ketuanan, ya. Dan kita tahu bahawa murid Yesus mereka ikut. Yesus katakan, ikut saya, follow me. Ya, pemuridan mempunyai konsep-konsep begini, ya, untuk mengikut Yesus. Ya, boleh tak siapa tolong baca Matius 9:9. Tolong baca. Siapa boleh buka mic baca? Oke, Pastor. Yep. Matius 9 ayat 9. Setelah Yesus pergi dari situ, ia melihat seorang yang bernama Matius duduk di rumah cukai. Lalu ia berkata kepadanya, ikutlah aku. Maka berdirilah Matius lalu mengikut dia. Ya, ya, ikut. Ya, okey. Markus, orang lain tolong baca Markus 2:14. Nanti ya, salah. Nanti. Okey.
Nampak Boleh Okey. Ada siapa lagi boleh tolong baca Markus 2:14? Saya, Pastor. Markus 2 ayat 14. Kemudian ketika ia berjalan lewat di situ, dia melihat Lewi anak Alfius duduk di rumah cukai, lalu ia berkata kepadanya, ikutlah aku. Maka berdirilah Lewi lalu mengikuti dia. Itu yang Yesus katakanlah ikut. Ya, Lukas 5:27. Siapa lagi? Boleh tolong baca. Lukas 5:27, kemudian ketika Yesus pergi keluar, ia melihat seorang pemungut cukai yang bernama Lewi sedang duduk di rumah cukai. Yesus berkata kepadanya, ikutlah aku. Ya. Orang yang sama, okay, kan? Ya. Dan juga Yohanes 1:43. Siapa yang boleh baca? Saya baca lagi, Pastor. Bolehlah. Pada keesokan harinya, Yesus memutuskan untuk berangkat ke Galili. Ia bertemu dengan Filipus dan berkata kepadanya, ikutlah aku. Yesus selalu memanggil orang ikut dia. Ya. Dan seorang murid belajar dari seorang guru. Ya. Itulah pemuridan. Kita semua di sini, saya faham, kita semua pernahlah, saya percayalah, pernah dimuridkan oleh seseorang, maupun pastor ataupun jemaah-jemaah dan lain. Ada tak? Ya. Boleh tak ada sesiapa yang boleh berkongsi yang macam mana anda dimuridkan, dipemuridkan? How were you disciple? Apakah cara-caranya? Boleh tak berkongsi di sini? Siapa boleh? Siapa boleh menolong kita di sini? Apakah cara-cara anda dimuridkan? Ha? Ada siapa-siapa dimuridkan dengan rotan? Ada rotan. Tak boleh buat itu. Tak boleh buat ini. Itu dosa. Ada? Ha? Tak ada. Ya, saya percaya kita semua mempunyai cara-cara dimuridkan, kan? Ya, mungkin berdoa. Kita juga belajar cara-cara berdoa. Kita juga belajar cara-cara untuk membaca Alkitab. Ya, dan juga kita belajar cara-cara hidup, lifestyle hidup kita sebagai seorang Kristian yang berlainan dengan orang-orang lain. Ya, kita belajar. Ya, dan juga kerana dengan pengalaman kita. Ya, kita juga belajar. Right? Dan mereka yang mengikut Yesus, mereka ikut Yesus tanpa soal, no reservation. Nah, perkataan murid, disciple, pada masa Yesus, perkataan murid dan juga perkataan Kristian, mereka saling boleh tukar. Apabila kita mengatakan bahawa kita Kristian, kita ialah murid, bukan hanya nama sahaja. Sekarang berlainan, kan?
Kerana saya ada nama Kristian, nama saya Alex, so saya Kristian. Ya, ikut tak ikut Alkitab, cara hidup saya, masih mabuk, masih hisap rokok, masih judi, masih kaki perempuan, tak apa. Saya Kristian kerana saya ada nama Kristian. Adakah itu betul ke salah? Mungkin tidak, ya. Alright. Ya, dan kita kena belajar apakah itu Kristian. Ramai orang yang ingin mengikut Yesus. Yesus pernah kata di Markus 8:34 Markus Markus 3:8 34 yang mengatakan bahawa siapa yang nak ikut saya, dia harus memikul salib, deny himself lah, kan? Ya, menafikan diri sendiri dan mengambil salib dan ikut saya. Wayo, ya. Oleh itu, kerana apa yang Yesus katakan, ramai orang mereka tak boleh ikut Yesus, tak boleh. Ya, kerana terlalu berat. Ya, dan menjadi Kristian bukannya senang. Ya. Kamu jangan ingat pada masa mula-mula menjadi Kristian dulu, kisah Rasul, Book of Acts, masih dulu, wah, mereka glamour. Mereka ada Paulus, mereka ada Petrus, wah, power. Jangan ingat begitu. Hidup Kristian masih dulu susah. Mereka dipukul, dibunuh. Ayo, kamu ingatkan menjadi Kristian hari ini susah. Masa dulu pun susah juga. Kerajaan yang datang, membinasakan tempat-tempat mereka berkumpul, dan Kristian lawan. Paulus katakan di Korintus, jemaat lawan, orang bukan Kristian lawan dengan Kristian. Oh, ayo, banyak hal. Ya, tetapi mereka masih ikut. Kenapa? Kerana mereka tahu kebenaran. They know the truth. Ya. Itulah apa yang kita katakan tentang menjadi pengikut Yesus, followers of Christ, or disciple of Christ. Pengikut. Alright? Soalan, ada siapa-siapa yang mempunyai soalan? Kalau tidak, saya nak masuk kamu dalam kumpulan-kumpulan, dan boleh tak kamu semua bincang tentang apakah ertinya menjadi pengikut Yesus? Ya, nanti keluar dari bilik dan beritahu kita semua. Ya. Okey, saya nak dengar apa yang kumpulan-kumpulan bincang tadi. Okey, tiap-tiap kumpulan pilih satu wakil pilih satu wakil untuk berkongsi dengan kita. Jangan ambil masa lama-lama, hanya untuk 2 minit ataupun 3 minit. Kalau ambil lebih daripada 3 minit, saya akan tek. Okey tak? Alright. Okey, kumpulan satu wakil beritahu kita apa yang kamu semua berkongsi tadi. Siapa di kumpulan satu?
Saya dari kumpulan 1 lah. Oh, okey, Ramlan. Saya, Brother Sani, Sister Reha, dan juga Pastor Matthews. Okey. Kami berbincang merujuk kepada soalan yang diberikanlah. So, dalam perbincangan itu kami ada menyentuh tentang perbezaan antara pengikut dan juga murid. Okey. So, kami juga bincang bahwa ada sedikit perbezaan. Pengikut itu adalah orang yang mengikut, hanya mengikut, dan murid itu dia adalah pengikut dan juga dia adalah orang yang mahu belajar lah. So, ini perbezaan yang kami bincangkan tadi. Namun menurut soalan ini ada kata pengikut di sini, kami ada melihat firman yang sudah dibentangkan pada permulaan pengajaran daripada Pastor Alex tadi, yaitu dalam Markus 8:34 menyentuh tentang mengikut Yesus harus menyangkal diri dan juga harus memikul salib. So, di sana juga ada sudah pengertian. So, dalam perbincangan kami juga tadi bahwa kami coba untuk memahami apakah maksud pengikut, dan ada juga yang kami menyentuh bahwa pengikut Yesus juga harus menderita seperti mana Yesus menderita. Okey. Dan kami juga percaya bahwa Macam mana Yesus menderita? kita sudah tahu bahwa di dalam kitab Injil menceritakan bahwa banyak penderitaan Yesus sebelum penderitaan yang paling agung di atas kayu salib lah. Okey. Ketika dia berbicara, mengajar sebagainya, dia ditentang oleh ketiga golongan yang saya ketahui lah, yaitu ahli Taurat, orang Farisi, dan juga orang Saduki yang selalu menentang dia. Bahkan ada banyak dalam kitab Injil menyatakan bahwa ada kalanya Yesus itu menghadapi satu situasi yang sangat-sangatlah menekankan emosi dia sebagainya. Namun setelah itu penderitaan yang paling kita tidak boleh lupakan adalah ketika starting dia ditangkap lah di Taman Getsemani. Ditangkap sampailah dia di atas kayu salib, bahkan dia tidak pernah membalas semua itu. Itu penderitaan yang agung lah yang kita ketahui. Dan hari ini juga seperti yang Pastor Alex sentuh tadi pada awalnya, bahwa Kristen pada waktu dulu khususnya di Kisah Para Rasul itu adalah bukannya selesa ataupun enaknya ataupun sebagai umat Kristen sebenarnya. Intinya adalah di mana adanya pemberontakan, adanya penangkapan dan juga adanya kumpulan-kumpulan orang percaya itu diserbu dan ditangkap. Seperti hari ini juga lah sebenarnya ada penderitaan. Seperti saya sempat merenungkan seperti di Indonesia lah, kita lihat bahwa ada gereja yang dirobohkan, ada gereja yang dibakar. Itu salah satu penderitaan yang di-remind-kan kembali bahwa pada dahulunya di abad pertama pun gereja sudah mengalami itu, dan sampai hari ini penderitaan itu tetap ada. Jadi itu salah satu yang kami lihat sebagai pengikut Yesus, kita akan alami penderitaan itu. Dan juga ya, habis. Ya. Sorry ya. Thank you, Mas. Thank you. Dah 3 minit. Ya. Okey, nombor 2. Kumpulan 2. Oke, shalom. Oke, dari kumpulan 2, saya, Brother Lulai, Cikgu Petrus dengan Sis Kim. Oke, dari kami, apakah artinya menjadi pengikut Yesus? Yang pertama, saya akan bagi tahu semua lah, saya tidak perlu sebut siapa yang bagi poin. Yang pertama itu, sebagai seorang pengikut Yesus, dia adalah tanda awalnya adalah dia akan memberikan dirinya dibaptis ketika dia bertobat, kemudian menyerahkan diri kepada Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, dan dia akan berusaha untuk menjadi seperti Yesus, di mana dia mengikut teladan Yesus. Kemudian yang seterusnya, pengikut Yesus itu apakah teladan Yesus?
Oke, teladan-teladan Yesus adalah kalau kita lihat di dalam ketika kehidupan Yesus semasa masih di bumi, dia ada banyak cerita tentang apa yang Yesus lakukan, dan salah satunya adalah ketika dia pergi ke di mana-mana kota untuk mencari jiwa-jiwa. So itu adalah salah satu contoh lah, Pastor. Teladan Bagus. untuk mencari jiwa-jiwa yang belum mengenal Tuhan. Kemudian yang seterusnya, seorang pengikut Yesus itu harus hidup dalam kebenaran, di mana kita melakukan semua perintah Tuhan lah di dalam Alkitab. Kemudian yang seterusnya, kita nih hidup di dalam Roh Kudus, kita dipimpin oleh Roh, bukannya dipimpin oleh kedagingan. Dan seterusnya, seperti yang Pastor mention tadi dalam Markus 8:34, kita menyangkal diri, di mana ketika kita menyangkal diri, kita tidak lagi hidup mengikut kedagingan kita sendiri, tetapi kita mengikut apa yang Yesus sudah perintahkan, dan kita memikul salib, di mana kita sanggup menderita lah, kita menderita sebagaimana Yesus itu sanggup berkorban untuk kita. Kita juga harus ada sikap di mana kita menderita untuk Tuhan lah. Dan sebagai kesimpulan, Pastor, ada satu lagu yang saya ingat. Lagu. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Ya, so itulah kesimpulan kami, Pastor. Thank you. Bagus. Ramlan dan juga Salifah, ya, saya kena jelaskan, ya. Ada kalanya saya tanya soalan kan, ya. Sebenarnya maksud saya ialah untuk supaya kamu lebih, apa yang kamu terangkan, ya, lebih jelas. Ya, apabila kita berkhotbah ataupun berkongsi, ya, apa yang kita katakan mesti lebih jelas, clear, tajam, sharp. Dan lagi satu ialah ya, kita harus, ya, bukan sekadar harus, tetapi jemaat-jemaat mereka ingin tahu macam mana nak buat. Okey, kita katakan doa itu penting, kita mesti berdoa. Amin. Amin. Saya faham. Saya tahu doa itu penting. Tetapi macam mana doa? Ya. Kita sebagai pemimpin, kita sebagai pastor, kita harus showkan jemaat-jemaat cara-cara membuat sesuatu. Aplikasi itu penting. Kita jangan hanya katakan begini, tetapi semacam Salifah ada katakan, kita harus ikut langkah-langkah Yesus, harus ikut Yesus kan, ya. Ikut apa? Apakah langkah-langkah Yesus yang kita ikut? Oleh itu, Salifah mengatakan tentang kerana tiap-tiap tempat yang Yesus pergi, dia mencari jiwa untuk diselamatkan. Betul? Itulah satu misalan yang baik. Ya, kita mesti memberi, menjelaskan apa yang kita berkhotbah, berkongsi. Ya, supaya orang boleh ikut dengan terus. Oh, begitu. Oh, bukan hanya katakan doa itu penting, kita mesti doa. Amin. Amin. Macam mana doa? Bila berdoa? Apakah efektifnya tentang doa? Orang kena tahu. Ya, faham? Okey. Okey, kumpulan 3. Oke, kumpulan 3 dari kami, saya Jamita, Rebecca, Connie dengan Pastor Ezekiel. So, secara ringkasnya, apakah artinya menjadi pengikut Kristus? Saya ringkaskan saja. Yang pertama, orang yang sungguh-sungguh memiliki komitmen penuh di dalam iman mereka. Dalam kata lain, radikal dalam iman, tidak berkompromi terhadap apapun tentang dosa, begitu, yang tidak baik. Nah, yang kedua, arti pengikut Kristus adalah memiliki jaminan hidup. Jaminan hidup itu macam mana? Contohnya dari segi dari segi keselamatan, ya, itu sudah ada jaminan. Dan seterusnya, contohnya setiap kita sebagai orang yang percaya, setiap kita sebagai manusia pastinya ada pergumulan hidup, penderitaan, dan macam-macam lagi.
Jadi apa jaminan kita adalah penghiburan, contoh penghiburan, pengharapan, sukacita, ketenangan daripada Tuhan. Dan yang seterusnya, arti pengikut Kristus adalah orang-orang yang terpanggil dan dipilih untuk melakukan apa yang Tuhan mau kita lakukan. Dan yang seterusnya, apakah arti menjadi pengikut Kristus adalah maksudnya menyerupai Kristus. Dari segi apa? Dari segi sikap, dari segi karakter, dari segi personality. Dan lebih-lebih lagi tuh Alkitab mengajarkan kita tentang penginjilan. Nah, semuanya itu bagi saya arti pengikut Kristus itu adalah panggilan untuk menyerupai Kristus. So itu saja dari kumpulan kami, Pak. Thank you. Bagus. Ya. Dan juga kalau boleh Jamita kena beritahu dengan mereka mirip Yesus lah. Ya, serupa Ya. dengan Kristus dari segi sikap, karakter, sifat. Sikap, karakter, dan Jamita kena beritahu apakah sikap-sikap ataupun karakter Yesus yang kita boleh ikut. Belas kasihan, ya, kasih Yesus, kasih sampai mati disalib, ya. Dengan lebih jelas. Okay. Bagus. Okey, nombor 4 siapa? Shalom. Kami Shalom. dari kumpulan 4. Arwin lagi. Apalah. Mana kopi dia? Mana kopi dia? Allah. Yang bakal saya sampaikan ini sangat penting. Tidak boleh cancelkan saya. Okey, baik. Terima kasih Pastor Alex dan yang lain-lain. Jadi dari kumpulan kami, kumpulan 4, terdiri daripada Bro Jack, Esther dan Ibu Maria, termasuk saya. Dan hasil daripada perbincangan kami, saya simpulkan dan saya ambil beberapa daripadanya yang menurut saya sangat-sangat penting. Yang pertama adalah arti menjadi pengikut Kristus adalah sebuah komitmen yang tidak berbelah bagi. Maksudnya setelah kita mengambil keputusan untuk mengikut Yesus, tiada lagi menoleh ke belakang, iaitu jalan terus ke hadapan. Yesus berkata orang yang siap untuk membajak menoleh ke belakang tidak layak. Situ titik, tak ada tambah, tak ada tolak. Okey, yang keduanya adalah menjadi manusia yang berbeza dari manusia lain secara umum. Manusia yang berbeza ini adalah manusia yang memiliki iman yang kuat, memiliki iman yang kuat terhadap Tuhan, kepercayaan dan keyakinannya yang kuat dan jelas terhadap Tuhan dan memiliki karakter yang baru di dalam kehidupannya. Ini menjadi pengikut Kristus. Yang ketiga adalah mengikut jejak dan teladan seperti Tuhan Yesus dalam kehidupan, dalam pelayanan, dalam pola pikir, dalam tutur kata dan juga dalam perwatakannya. Yang terakhir, menjadi pengikut Yesus adalah sebuah penghormatan sebenarnya. Sebab memang kita menderita sebagai pengikut Kristus di dalam dunia. Memang kita akan mengalami waktu-waktu yang sulit, saat-saat yang sukar, cabaran dan tentangan dan sebagainya. Tapi seperti mana rumput itu akan layu, bumi ini akan berlalu, demikian juga penderitaan kita akan berakhir kerana kelak kita akan menuai hasil yang baik, iaitu hidup yang kekal, mahkota kehidupan. Haleluya. Dan juga ganjaran dari dalam kerajaan sorga. Haleluya. Maju terus. Okey, baguslah. Okey. Kumpulan nombor 5, last. Okey, dari kumpulan nomor 5 terdiri daripada saya sendiri, Sis Carolina, Basaluji dan Fedelis. Okey, ini pertama kali saya berkongsi dalam grup. Oke, perbincangan kami tentang apakah artinya menjadi pengikut Yesus. Yang pertama adalah berjalan bersama Kristus. Dan yang kedua adalah berusaha menjadi serupa dengan Kristus. Oke, mungkin ada yang tertanya bagaimana kita menjadi serupa dengan Kristus dari segi apa? Kalau kita lihat di dalam Roma 12 ayat 1 hingga 2, dia mengatakan tentang korban yang hidup. Tentang korban yang hidup. Jadi untuk menjadi serupa dengan Tuhan, kita harus mempersiapkan diri kita sebagai korban yang hidup kepada Tuhan. Oke. Bukan itu sahaja, menjadi serupa dengan Yesus juga, kita boleh ambil di dalam Yohanes, di dalam Roma 6 ayat 11, Roma 6 ayat 11, yaitu kita harus mati bagi dosa.
Karena kita sudah percaya, saya percaya di sini semua tahu bahwa dosa itu membawa kepada maut. Tetapi kalau kita ingin menjadi serupa dengan Kristus, kita harus mati bagi dosa, kita harus menang di atas dosa itu. Sama seperti Yesus yang sudah menang di atas kayu salib. Jadi dia sudah menang di atas dosa itu. Jadi untuk yang ketiga yaitu perbincangan kami, menjadi pengikut Kristus adalah mengikut jejak teladan Kristus dan menjadikan firman Tuhan sebagai karakter dalam gaya hidup kita. Maksud dia, ketika Yesus datang ke dunia, dia mengambil serupa menjadi gambaran seorang manusia, dia melakukan banyak perbuatan-perbuatan yang baik, seperti dia menjangkau jiwa-jiwa, dia menyembuhkan yang sakit, dia memberi kesaksian yang benar. Jadi sebagai pengikut Yesus, kita juga harus mengikut apa yang Tuhan telah lakukan ketika di bumi. Untuk kesimpulan dia, yang saya ambil dari 1 Yohanes 2 ayat 6, dia mengatakan barang siapa mengatakan bahwa ia ada di dalam dia, yaitu Yesus, ya ia wajib hidup sama seperti Kristus telah hidup. Oke, itu saja dari kumpulan kami, kumpulan 5. Terima kasih. Bagus. Mantap ah, Abin. Mantap ah. Ya, bagus. Kenapa saya inginkan tiap-tiap kumpulan berkongsi ya? Kerana kita boleh belajar daripada kawan-kawan kita. Ya. Dan ya, kalau kamu nak mengubah ya, create ya, membuat satu kelas pemuridan ya. Kamu semua boleh guna poin-poin yang kawan-kawan kamu share. Berkongsi tak tadi? Saya percaya dalam 5 bilik dan dalam 5 kumpulan tadi ya, kurang pun kamu dapat 2 poin. Ada? Menyangkal diri, mati disalib, kasih, bla bla bla, 10 poin. Dan 10 poin, 1 minggu share, kongsi 1 poin dah 10 minggu. Benar tak? Itu sudah menjadi satu kelas pemuridan. Ya. Kerana kita semua belajar daripada kawan-kawan kita. Ya. Tengok begitu powerful, begitu berkuasa apabila kita berkongsi, ya, berkongsi tentang kebenaran, berkongsi tentang apa yang kita tahu, ya. Dan saya juga ingin memberitahu bahawa sebenarnya penginjilan dan pemuridan tidak boleh dipisahkan. Kita tidak boleh mengatakan bahawa kita membuat penginjilan, berkongsi tentang Yesus. Orang itu menjadi orang percaya, kita berdoa untuk dia. Haleluya, puji Tuhan. Kami sudah berdoa untuk dia selamat. Belum lagi. Itu hanya permulaan. Dia semacam satu bayi. Saya faham kerana saya baru ada cucu. Cucu saya umur dia 12 bulan, 13 bulan. Masih kecil lah. So, apabila dia dilahirkan, itu hanya permulaan. Saya selalu bergurau dengan anak saya dan juga suami dia, Itu hanya menjadi ibu bapa, itu hanya permulaan. Ramai di sini ya, kamu dah menjadi ibu dan menjadi bapa, kamu faham kan? Ya. Terutamanya emak-emak. Kalau bayi itu keluar dari badan anda, itu hanya permulaan, bukannya pengakhiran. Tu kan saya habis. Saya mengandung budak ini, bayi ini 9 bulan, anak keluar. Tanggungjawab saya habis. Belum lagi, itu hanya permulaan, kan? Ya, sama juga dengan menjadi Kristian. Oleh itu kita katakan menjadi Kristian itu born again. Lahir kembali, lahir semula. Ya, born again, lahir semula. Ya,
semacam lahir. Ya, itu oleh itu kita harus memuridkan discipleship. Sampai bila? Tak tahu. Sampai Kristen itu mature, lahir baru. Ya, okey. Lahir baru. Ya. Oleh itu tidak boleh dipisahkan. Oleh itu apakah kalau kita nak buat pemuridan, apakah konten isi kandungan, ya, isi kandungan di dalam kelas pemuridan. Yang satu pentingnya ialah mereka harus belajar cara-cara untuk mengikut Yesus, cara hidup yang dah berlainan. Dulu mereka begini, kaki judi semua, kaki perempuan semua, sekarang dah ubah. Ya. Dulu mereka selalu bertengkar, pukul isteri, sekarang tak pukul isteri, sekarang kasih isteri. Ya, kasih dengan isteri. Ya. Dan juga menjadi Kristian, kita juga mengisytiharkan Injil. Proclaim. Kita kena beritahu orang lain bahawa sekarang saya Kristian. Supaya kawan-kawan saya tahu bahawa saya Kristian. Ya, dan mereka akan hormat, ya, kepercayaan saya sebagai seorang Kristian. Ya, mereka tahu bukan hanya nama saya Alex, bukan saja, ya, tetapi saya Kristian. Saya ikut cara-cara Alkitab yang suci, ya, dan berlainan. Orang tahu. Orang tahu. Ya. Dan nombor 3 tentang pertobatan. Kalau kita berdosa, kita tahu cara-cara untuk bertobat dalam keimanan saya. Saya tahu. Saya manusia, ya, saya juga boleh jatuh. Kalau saya jatuh, saya mesti tahu cara-cara untuk bangun. Ya. Dan saya selalu tumbuh. Satu cara tumbuh ialah membaca Alkitab. Ya. Nah, kita dan juga kita juga melayan dalam gereja, melayan bukan hanya kita melayan Kristian, kita juga melayan orang bukan Kristian, ya, menolong orang. Itulah sesuatu yang Yesus memanggil kita buat. Oleh itu dalam kelas pemuridan, kalau boleh mesti ada ciri-ciri isi kandungan poin-poin ini. Ya. Semacam saya katakan, pemuridan itu yang titik permulaan. Ya. Yang mula. Yang kita mula untuk mengenali Yesus, siapa dia, apa yang Yesus boleh lakukan dalam hidup saya, dan juga biarkan orang tanya soalan. Ataupun kita jawab. Kita harus tahu. Dalam kelas-kelas pemuridan, kita tanya soalan. Soalan seperti siapakah Yesus? Tahukah anda siapa Yesus? Tak tahu? Orang lain katakan dia begini. Tak penting apa orang lain kata. Apa yang kamu katakan? Siapa Yesus? Yesus Tuhan. Ya, dia kerana kasih Tuhan, dia Bapa menghantar anak dia Yesus supaya dikorbankan. Ya. Tanya soalan, mengapa Yesus perlu mati? Ataupun kamu memberi jawapan. Mengapa Yesus perlu mati? Kalau Yesus tidak mati, kita tidak ada hidup. Ya. Dan nombor 2, tak ada orang yang layak mati mengambil tempat saya. Hanya Yesus. Mengapa kita wujud? Kamu tahu tak? Tengok soalan-soalan ini.
Ya. Saya harap kamu semua boleh buat sesuatu lah, ya, tentang soalan-soalan begini. Apakah tujuan hidup? What's the purpose of life? Kenapa kamu hidup? Tahu tak? Ini dah soalan-soalan dasar. Ya, apabila kita menjadi Kristian, these are basic question. Bagaimanakah kita boleh tahu agama Kristian adalah benar? Kenapa bukan Hindu? Kenapa bukan Buddha? Kenapa bukan Islam? Kamu tahu tak soalan-soalan begini? Kalau orang bertanya kita, boleh tak kita jawab? Mengapa kita boleh mempunyai keyakinan terhadap Alkitab? Alkitab itu benar. Ya, saya tahu. Apakah yang memberi anda keyakinan? Ya. Dan memang tidak dapat dinafikan, tidak dapat membantah bahawa keimanan Kristian memberi cara hidup yang berlainan pada orang. Ya. Ada apa-apa soalan? Saya harap ya kamu boleh membuat sesuatu, memberi jawapan pada soalan-soalan itu, 2, 4, 6 soalan itu. Dan ini, soalan-soalan ini boleh menolong kita membuat penginjilan. These are powerful questions to help us to evangelize. Ya. Dan juga boleh menolong jemaat-jemaat kita untuk membuat pelayanan, boleh membuat penginjilan. Ramai jemaat-jemaat mereka tidak tahu cara-cara membuat penginjilan. Setuju? Setuju tak? Ataupun jemaat-jemaat anda semua pandai, fasih dalam cara-cara membuat penginjilan? Ada? Ada mereka juga garuk kepala, macam mana saya nak beritahu kawan-kawan saya tentang Yesus. Ya. Kalau kita boleh menolong mereka, ya, jawab soalan-soalan ini, kita boleh membuat penginjilan. Dan juga penginjilan tak perlu panjang, tak perlu panjang, 3 minit, 5 minit dah cukup. Ya. Alright. Soalan? Ada soalan, Ustaz. Okey, yap, Sani. Soalannya apa, jawabannya semua ini? Nombor 1, siapakah Yesus? Dia anak Allah. Nombor 2, mengapa Yesus perlu mati? Ya, kerana apa bla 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 bla. Ya. Saya di sini bukannya untuk ini hanya misalan. Sani ya, alright, bertanya soalan-soalan begini. Ini hanya misalan-misalan. Kerana okey, Sani setuju tak soalan-soalan ini penting? Setuju? Setuju, Pastor. Sebab itu saya tanya, mana mau menjawab kalau orang yang tak percaya Yesus bertanya seperti ini, Pastor? Okey ya. Okey, Sani jangan marah dengan saya. Jangan marah dengan saya. Kalau ada kawan-kawan Sani yang tanya Sani soalan-soalan begini, boleh tak Sani jawab? Okey. Makanya itu, Pastor. Separuh saya boleh jawab, separuh susah mau jawab. Memang. Seperti ya. Mengapa kita boleh mempunyai keyakinan terhadap Alkitab? Of course, jawaban kita itu firman Tuhan, sabda Tuhan. Tapi adakah yang lebih lagi mendalam, yang jawaban yang kita boleh bagi mereka? Apabila jawaban itu dibagi, mereka tutup mulut dan mengerti. Macam ini, Pastor. Siapa boleh menolong Sani di sini untuk menjawab soalan yang
terakhir. Siapa nak cuba tolong? Pastor, masuk dalam grup sekali lagi Pastor, biar dia orang bincang. Boleh? Boleh? Ya. Ya. Bagi saya, right? Kalau boleh ya, bagi saya boleh percaya pada Alkitab kerana tiap-tiap perkara dalam Alkitab benar. Kalau ada apa tu profesi apa tu profesi Nubuatan. nubuatan Ya. nubuatan berhasil. Ya. Tak ada apa cacat cela ataupun tak ada apa yang kita boleh tidak percaya pada Alkitab kerana dia konstan. Ya. Dan ya, nubuatan telah digenapi. Tiap-tiap nubuatan dalam Alkitab digenapi. Dan ramai orang cuba membinasakan Alkitab yang mengatakan bahawa Alkitab itu tipu. Ya, tapi sampai hari ini, Alkitab masih kekal. Dan tidak ada orang dapat mengatakan bahawa apa yang ditulis dalam Alkitab itu tipu. Tak ada. Itu hanya secara ringkaslah, Sania. Okey? Secara ringkas. Ya, nantilah. Nanti kita break into macam Awin, kita boleh masuk dalam kumpulan dan kita boleh bincang dan kita ambil rehat sekejap. Ya. Bagus. Soalan yang baik, Asani. Okey, adakah orang lain yang ingin tanya soalan? Kalau tak ada, saya nak bagi kerja rumah. Ya. Sila kembali kepada saya 2 minggu dari sekarang. Apa yang gereja anda lakukan untuk menggabungkan penginjilan dan pemuridan? Okey.